kuv dingc aqv, muoz-doic aac. Juangv daaih mv oix mingh haaix aqv. Oix mingh mbaac mbiauz aqv. Maaih orv camv nyei nyanc orv ndaangc. Nyanc nzengc orv laaix liuz maiv daaih mingh mbaac mbiauz. Mbuo diex orn lorqc. Dangh duqv siang-nyaah aqv. Dangh nyei lai-jaaix liuz nzuonx daaih yie koi biangh mbie hopv. Hopv mbie. Taaih tauh mingh haaix aqv wuov? Ninh meih wuov mv hopv. Little bit. You're asking. Your mom was gonna pour you a shot. Yeah, she asked you, "Do you have a shot?" And then, okay, who else? Come this side. Marco, Marco, come this side. Marco. Hey, Marco, come this side. Oh, this side. We make a good count, can ya? Perfect. Cheers. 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 Cindy, how are you? Cheers. Dang, okay. I do like the Sunny D though. It is, What is this? Tangy Original is my favorite Sunny D 'cause I don't like any other ones. Tangy Sunny D? No, 'cause Ken told me there's three different flavors. Okay. And I never know which one I like 'cause he always buys the smooth one. It's not good. The tangy is my favorite. I can tell. Wuov haiz zinh kuv mbuo nor nyei. Mv gaengh tengx hnyangx hopv diuv loh yie mbuo. Haaix nyaanh maaiz duqv orv, maaiz duqv diuv hopv naaic, weic zaangc horngh mienh naaic. Maaih deix mienh zungv maaiz mv duqv diuv hopv, maaiz mv duqv orv nyanc. Laengz zingh lorqc, laengz zingh lorqc, mbuo fu'jueiv ninh mbuo nzuonx nzengc daaih, nzengc nyei naaic, naaic wuov mbuo muoz-doic mv nzuonx. hnoi ih hnoi aac, liuz deix se Wait, that's for 2 hours? Loz, yie dorh loz lauh taux dorh yie ganh duqv prepare nyei game aac. Mbuo maaih nyaanh muonc nyei. Wow. Not bad. 2 hours. 4:15. 4:45 the latest. By the way, Christella. Oh, maiv siang loh. Huh? He has, he sounds like he was in his car. He told everything already. Get tired. So it's like 4:15, 4:30. No, I don't know. Ei, gorx-youz aac, muoz-doic, mbuo mangc gaax, mangc gaax Wuonh Seng yiem biauv maiv gong zoux, zorqv dungx nyiuv daaih zipc liuz, nzaaux nzengc zorqv nzauv laapc jienv, dapv jienv oven, ziqv duqv ngoi yangh nyei mangc gaax. Zuqc hopv baengc mbie loh. Zuqc hopv yietc baengc lorz mbie, hopv daaih buov yorc yaac mbei, hopv maaih nyei lorqc, hopv mv nangc duqv. Diuh ziemx duqv yaauc gau, hopv mv duqv orqc mangc gaax. Hei, nzueic dieqv, ih ngoi yangh nyei. Mbuo maaih nyaah seiv longx nor, mv daaih naanh lorqc. Gorngv nyaah seiv mv nangc benx nor nzeix, ih hnoi duqv siang-nyaah hnangv gamh nziex haic. Buatc liuz daaih sai yie ngaatc mangc gaax, bieqc fai mv bieqc oc. Muoz-doic, kuv lorqc naaiv yie, deix yie zorqv norm daaih ngaatc nyanc liuz, wuov deix liuz daaih yie aengx zouv, zouv cong-torng fai maaiz jiex daaih zouv orqv lamh. Mv hiuv duqv auv nangh oix nyanc jiex, yie nor yie oix jiex. Kuv haic oc, sai jiex zouv daaih nor, se ndomh mau nyei oc. Ganh nyei naaiv, ih dangh auv zoux gong nzuonx daaih nor duqv nyanc aqv. Ndomh mau nyei lorqc, se nor zouv daaih la'kuv sutv loh. Ga'naaiv ndaang nangc nzoih. Liuz mv maaih mbuoqc sung hnangv, deix nyungc se an nzoih nzengc yaac orqc. Mbuo mangc gaax, se dangh auv nzuonx daaih yietc dauh yietc ndun, yietc dauh ndun ngaatc jienv ngomz ngomz nyei orqc. Nyanc aqv, ga'sie kuv dingc gaax. Mbuo maiv nyaah mbuo zuqc zoux puix mbuo mau deix nyanc duqv nyei, nyanc yaac kuv nyei nyuoz. Geh laengz zingh mbuo muoz-doic diqv dapv yie tengx yie mbaqv, tengx yie, yie longx hnyouv jiex bun mbuo kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Domh nzoih baengh orn nyei, janx nyei siang-hnyangx lamh taux aqv, lamh nzengc aqv, loz-hnyangx bieqc siang-hnyangx daaih bun mbuo zornc zinh zornc nyaanh duqv oc. Geh buangh jiex. Wuov, a'hnoi yie ziqv, yie jienv ndau air fryer wuov ziqv dungz normh, ziqv i norm dungz normh, ziqv duqv biaa maengx dungz nyiuv daaih yie nyanc maengx aqv. Aengx zengc biei norm, biei maengx, biei maengx dungz nyiuv daaih liuz, auv heuc yie, auv heuc yie wuonh. Naaiv zungv zuoqc nzengc loh nor, nyanc duqv nyei nor. Auv heuc yie wuonh, wuonh dungz normh, daaih jienv deix biei norm dungz nyiuv. Biei maengx dungz nyiuv zorc i norm dungz normh oc. Wuonh, wuonh daaih liuz, zuoqc nzengc maeqv nzengc daaih duqv bun ninh lopc jiex ndaangc. Daaih liuz zorqv nzaaux nzaaux nzengc daaih, auv gorngv ninh oix ipv dungz mbungv, dungz nyiuv nyei sui nor, gaeqv deix lai-jaaix daaih ipv daaih mangc gaax, kuv nyei fai. Jangx zuqc mingh haaix daaih biauv mv beiv mingh janx wuov fai mienh mv beiv duqv kuv yaac lauh aqv. haiz ninh mbuo gorngv, dungx nyuv nyei jaan orv oc, nor ipv daaih nyanc haiz kuv nyei, gorngv mbuo zoux duqv horpc sui-sui nor kuv nyei oc. Ipv jaaix sui wuov, zorqv dungx nyuv nyei orv daaih ipv. Nzunc naaiv yie zorqv wuom bungx dapv jienv ninh, yie wuonh, wuonh daaih bun ninh yietv mau maeqv duqv nqoi liuz hnangv ninh nor, maeqv maeqv daaih zorqv nzaaux nzengc daaih mv dungx maaih hmei ndongc haaix liuz, au gorngv ninh mingh gaeqv, gaeqv lai-jaax daaih yie mbuo ipv dungx nyuv sui, dungx nyuv sui, dungx normh oix sui oc. Mangc gaax, hnoi yie laapc duqv deix wuov dungz jangx-ngunx wuov deix orv wuov oc, dungz nqorngv ndopv hoz nyei deix orv, ih gatv daaih yie mborqv sung, mborqv funx, daaih liuz yie zorqv deix hnaangx biaux jienv daaih yie opv biou jienv an jienv duqv yietc, hnoi duqv yietc aanx nzauh yietc muonz yaac ih hnoi duqv yietc hnoi, njang hnoi zorqv daaih zinh, zinh fai ziqv kuv dingc oc. Ziqv hnangv zinh nor dangh nzeic hnaangx lauz daaih mv kuv. Nzunc naaiv maaih yie wuonh naaiv deix dungz nyuv daaih, deix yie maeqv daaih zuov zanc gaax duqv nyanc la'jaaix, duqv nyanc dungz nyuv sui fai mv duqv. Gorngv haiz kuv nor yie se daaih ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc, gorngv haiz mv kuv nor nyaiv mv ziux oc. Ok, buangh jiex. Yie mv douc naaiv yie zorqv yie norm ga'naaiv daaih, yie morc, morc morc wuom hopv oc. Zorqv naaiv buo baengh, buo baengh daaih dox bieqc naaiv daaih morc, morc ziangx liuz yie dox da'nqaang, dox da'nqaang jienv yie hopv. Mbuo mienh naaiv haaix nyungc naaiv faanh mbuo jienh nor, ei deix nor yaac gengh ok nyei. Gorngv mbuo lueic nor zoux duqv deix duqv deix hopv. Gorngv mbuo jienh nor zoux morc daaih naaiv hopv nor gorngv haiz tengx duqv deix mbuo nyei oc. Tengx nyungc mbuo mv hiuv lorqc baac hopv jienv mingh naaic ganh haiz mbuo hopv benx wuov gauh nzengc nyei wuov, gauh สะอาด naaic, mbuo morc daaih naaic. Tengx camv nyei lorqc. Wuov zanc nyei dorn-luv dauh se lov gau, yie mbuo morc mbuo bun ninh hopv hopv gau, za'gengh haiz longx nyei. Hnangv nor, horpc dingc, dorh buo baengh an liuz, dorh dox cuotv daaih buo baengh. Jienh daaih morc hopv jienv mingh. Maaiz jaaix gau daic aqv nor, ga'naaiv naaic maaiz jaaix daic mbuo, mbuo zuqc daaih longc oc. Deix hnoi yie zuqc daaih longc. Juangc naaiv hopv duqv nor, hopv zaah. Yie hnamv daaih nor, zaah naaiv gengh tengx duqv mbuo camv nyei. Wuom-jorm naaiv. Buatc yie maaih norm nqaaix ndortv haaix loh. Hnoi mingh, caux muoz-doic mingh ga'naaiv zornc ninh biouv nyei i jieqv zaux mun dingc aqv. Yiem ndau Sou-Mborqc faaux guaax bung wuov. Mun daaih oc, taux ih zanc zungv yaac jauv zuqc haaix mun nyei oc. Yie morc duqv buo baengh wuom daaih dapv mv duqv yiem liuz, nanc nanc nor hopv gauh kuv deix oc. Mv deix naaiv a'hnoi yie laapc naaiv dungz nqorngv kuqv oc. Dungz nqorngv ndopv, zengc nqorngv kuqv lorqc. Nqorngv ndopv, dungz nqorngv ndopv. Naaiv mbuo deic-bung caux lai-dorngc, caux norm ziuh dorngc, caux ndaangh, caux jiex, zuqc laamz daaih naaiv kuv dingc oc. Dangh yie ih zinh i buo diuh naaiv daaih bun auv nyanc. Naaiv dungz, dungz nyei, wuov nyei dungz hlitv daaih lorqc, dungz nqorngv kuqv wuov deix orv wuov. Hlitv daaih liuz, naaiv nitv jienv jangx-hunx deix oc, buatc maaih jienv hmei hiuc hon deix naaiv. Kuv dingc deix naaiv se zinh daaih nor mamc mamc nyei se, mienh gorngv kuv hnangv yie nor yie haiz mv nangc oix hmei samv haic orqc. Gorngv maaih hmei nor kuv lorqc. A'hneiv zangc yie nangc oix ga'sie jangx zuqc mbuo deic-bung orv dingx wuov, mingh liangx zatv liangx daaih nyanc buatc die maa ziqv daaih zaeqc mv zeiz nyei. Nyanc yaac mv haiz ngunc mienh oc, orv laapc naaic, yie mv hiuv aqv. Diuh nyungc nyanc haiz ngunc mienh nyei orv laapc naaic, nyanc mv ngunc mienh orv. Ok, gorngv diex nor jiu bun mbuo mangc ninh dangh yie mbuo nyanc mv deix. Zinh deix daaih saau deix bun auv nyanc. Ndorm yie zinh duqv i ndunh daaih, dungx nqorngv ndopv naaiv kuv dingc aqv. Zinh daaih ngaatc maaih mueiz haic oc. Ok, thank you, thank you.